Mae'r ap yn wych i blant 3 i 5 oed. Yn sicr byddwn ni'n ei ddefnyddio fe llawer. Mae yn dda ar gyfer llythrennedd a rhifedd. Mae e'n deniadol, mae'r plant wrth i boddau. Yn sicr i ni yma yn ysgol y Feri, gyda canran uchel o blant yn dod o gartrefi di-Gymraeg, byddwn ni'n ddefnyddio fe i hybu'r iaith. A mae'r plant wedi cael amser gwych bore yma yn neud y stori i ddechrau, wedyn yn plannu ac yn defnyddio'r ap. Mae'r plant wedi ymateb yn dda iawn i'r ap ac i'r llyfrau. Maen nhw'n deniadol, maen nhw'n dal sylw'r plant, a maen nhw'n sicr wedi mwynhau y profiadau sy'n deillio ohonyn nhw. Mae'r llyfrau sy'n cyd-fynd gyda'r ap yn dod yn fyw gyda lleisiau Tudur Dylan am yr erid hopwood, a maen nhw'n wych. Mae'n ddiwrnod cyffrous iawn i ni yng Nghanolfan Pentref heddi wrth i ni lansio ap gyntaf y ganolfan sy'n datblygu sgiliau, llythrennedd a rhifedd plant ifancaf y Cyfnod Sylfaen, plant 3 i 5 oed. Mae'r ap yn deillio o gyfres Archwilio'r Amgylchedd, cyfres hynod boblogaidd canolfan Pentref, sy'n cynnwys cyfres o lyfrau a chardiau her i annog defnydd o'r awyrgylch y tu allan i'r ysgol mwyn cefnogi'r addysgu. Mae'r ap yn cynnig cyfle i blant fynd gyda Betsan neu Roco ar daith drwy'r pentre, gan ymweld â lleoliadau amrywiol, y fferm, y siop neu'r cartref a chwblhau amrywiaeth o weithgareddau o fewn y lleoliadau hynny.